Buriani na hinaholongan itu hatta tapuji ma debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohotot di parbadia naung paluacok kita mamulus tahun 2020 sada naung salpui jalan naung mangalehon tahun 2022 on tuhita sialani pasahaton nami matuhita saluhutna selamat tahun baru ma dihita saluhutna Selamat tahun baru. debatado bonana dohot ujungna dakka palang asini rohana jana dinggap basana sudena ibana do namar muru-muru hok kita lau sibana do nama ngaramoti hita mamulus ragam ni akka parukilon alani pandemi covid 19 natoktong adong do pesahat tutikion jalata hirim do tahun 2022 on gabe haroroan ni gok ni pasu-pasu di hita saluhutna atong marulupulup jalan marlas ni roha mahita marsobba tu debata tahobasi maruhatta marsaur tu mangihok katana atong tapauduk maruhatta tapaloas madebata mian di bagasan parsauratta di tikion mared de mahita Todi parbadia na tumapalangit do tanoon. Amen. Ahudo alpa, ahudo omega. Bonana do ujung dan ninna Tuhani. Na adong dohot nau adok kian. Dohot naro. Pargogo na sumurung. Haleluya. Ali Tuhan di batang, sian asini rohando ubain sahat hami, tu tahun nai baruon, hodo na mga rambut ihami di bagasat tahun na salpui,
Saya si maroham, sayuna tulak kami nuaing, say dongani mahami di bagasa tahun nai baruon, pasu hami, rodia kaulaun nadinggan, nahula hami, marhiti-hiti kuarmu, alai nagumudang, pasu homma hatam, nabadia itu rohanami, asa gabi nai baru rohanami, asa terpamasuk, ho hami tuban wagijang, di hasusudani bohal nami. Amin. Mari deta. Hatani di bata patik di hita sadarion. Di mana tersurat di Psalmen 31 ayat 24. Song noma didok di si saya haholongi ma Jahoba sudi hamu akana niasyanna dijaga Jahoba do akana persea. Alemar dapot do di balosot tua kasih bahen hajib katun. Mangido gugu mahita tua dupan ni di bata. Ali Tuhan di bata, saya pergukui memahami, maulau nau baru pantiki. Amin. Mari dehita. Amen.
Ali Tuhan di batana badia jalana bonar. Parasi jala partaluk ni roha. Jalana basar doho. Saya marpangulahi maruhami dahami. Di baheni saya sama sudi dosa nami. Dukor di asin hati gua anak Di baheni pasonan jala apuli mahami akan ahinokok ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mabaga-baga ni di bata taringok tu hasisani dosata. Mucap pek kaduluk jala humut talak karubian. Ale anggo parasin rohaku nasotu pamucat siako. Jala pada ni hade meyokku nasotu pahumordit ninna jahoba siasiho. Hasangapo ma di bata na digicang. Amin. Mari dehita. Tabigi mahatan di bata turpuk epistel di bagasa sadarion di mana tersurat di Parjamita bidutolu ayat sada 1 ayat 10 tolu marsika soring mahita majahasa marti kibedo luhukna natinopa marti tibedo uhutna sasakap-sakap di hasianganon. Mabugangi dohot na pamalupon na mga lohay dohot na paulihon. Namanuan dohot na margati. Unang mabolok ko batu dohot ma papunguho batu. Na masyuman dohot na madaw siyan na masyuman. Na mga ribahi do na majarumi na mauhom boti dohot na marhatai. Na makalongi dohot na makoso, na marmusu dohot na mardemak. Tungahama parsaulian nahot tinggal di pangula marhitesian ulau nasadiri. Alayanggo ibana dinggado salutnay di bay di tiki halehetanna. Dito pahod do huhut roha hanguluas saliling-liling na tubagasan roha nasida. Olan naso dapat jolmai sulikiton na jadi-jadian na jinadihon ni di mata sian mula-mula sahat ro di ujung. Di bawah ini nungan tumutada dang adong na dubegan di nasida dan na marlas ni roha dohot na mabahe na dinggan saliling di goduna.
Aku nita he manangis sejol mana manga dohok na minum dohok marnida na dinggan marhiti sian ulonna si leho ni debatado nangi ima sahatna martua do akan atau mangin hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Mari demaita. Sona hina tidak koni dongata sa porsiao di sadok portibion rap mahita amado. Au porsea di bata Jehova ido ama parkubuna suatu dosa nan mempalangi Tuhan. au porsea Yesus Kristus aman di bata Jehova sedaya iman di manusia Hidup tuata Di pengumuman silatus nama terbaca berbara di bawah penulisan. Nah tua tu konoto di tanah. Namun pengundi ada betul nama naik di suku dalam manusia mendewata Jehova. Amanai perkebunan suatu besani. Isi membara berumur suku tanah. Lau mati. Au bersea Jalan sada kuliah na badia, kuliah atau berat Kristen akan na badia, doa disesali dosa, doa matai na mando, ulang mabunuh suku dari nolak na mate, doa dihawaluan na saru sudah. Amin. Sunggul-sunggul dihita saluhutna ia parminggota di tanggal 2 di hari Minggu masuk hola 2 hari per minggu ma minggu pagi masuk jam 7 pagi dungi minggu siang masuk ma jam 10 anggo taringotu per minggu sore masoho majo song nima sunggul-sunggul di tonga-tongata sadarion pinasama tuhala amang situa imna baban lao mapetangnya. Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata Jehova ama para sirohana sumurung na marhabangsa di Banua Gijang. Hasangapon mardongan puji-pujian ma kupasahat kami tuhuali Tuhan. Say saut ma lomoni roham tuhami saluhuna. Mauliate mahudok kami tuhuali Tuhan nami. Sa roditikion di bonani taunon. Takas hupakilalau kami dengan ibasam. Dohot asini roham nama dongani hami. Huparhatutuh rohami doali Tuhan. Dang alani gogo nami. Dang alani malo nami. Holan ala asini roham do. Ubay nabuhi hami. Taripar sahat tu taunon. Opiali Tuhan nami marningok mahami di tiki-tiki naung salpu.
Dinadirungani ho hami di perdalanan ning ulu nami. Jala di pargugui hodo hami mangulan asa ulaw nami na pinasahami tu hami. Songoni manoeng hami rotu bagas joroon. Maka moletehon dingga di basam saluhu na dinasolah hami di tahun nauk salpu. Ali Tuhan nami martitibedo saluhu na. Si pantamasa do akka parukilon hamaolon arsa niroha di tahun-tahun nauk kubulus hami. Alai lau suluk dotong akkalas niroha doh pasu-pasum nahu jalo hami. Alai ubal gado holong muali Tuhan nami. Gumudang doa siniroham nahu jalo hami. Ingolu nami di tahun nauk salbu. Huperhatu dulu hami doa ina ngali Tuhan. Alani i narodo hami noaeng tu bagas joroon marsaur dohot ho. Mamuji pasangapon guarmu marhiti-hiti akai denami. Jalahu pangido hami akasi sani dosa nami marhiti-hiti akatang yang nami. Ali Tuhan nami. Ope. Dinamamuhai taunok kami. Tahun 2022 nabi nasabasa homot tu hami. Dinasohupoto hami manangahan masa di jolo nami. Alai moloho dongan nami. Tiurdo saluhuna. Alani ali Tuhan nami. Songopat dongan yommu di ngulu nami di tahun nauk salpu. Ima dihirim roha nami asa mamulus tahun 2022 on. Asa homa rap dohot hami ali Tuhan mardalan. Asa homa nama masu-masu ngulu nami. Asa homa nama dongani hami. Ali Tuhan nami. Dang terlakau kami salak kanature. Anggodang mardonga toko. Unang paluas hami ali Tuhan mardalan di dalan nami holak kami. Alai diiring-iring jala ditugu-tugu asini roham mahami. Ali Tuhan nami say dongani mahami di tahun non di namangula ulaun nami. Ulaun naung pinasaha mi tuhami. Homa nama masu-masu hami ali Tuhan. Ruas ni huriamon sianda danak saha rodi nama godang. Pasu-pasu mali Tuhan. Pasu-pasu saluhut na ruas ni huriamon. Diaka pergumulan-pergumulan na huadupi hami. Unang pasobo hami ali Tuhan nami. Tung lomos dorohan nami maulolah kami mardalan. Alai maulorap doho hami ali Tuhan. Tung tarpatu pahami doho saluhut na. Alani ali Tuhan nami. Homa nama dongani hami saluhut na. Molo bui hami nuaing ro marsaur doho di permingguan nami di Tikyong. Tuhan asih maruham. Sai tangi homa pangiduan nami. Tung tiboto hodo manangahan apojot di rohanami ganup marsada-sada. Jala meragam doa kapingiduan nami tuhali Tuhan. Alani. Sai pasik kok mai hobar tulomoni horoham. Hobar tu pasu-pasum nahu jalo hami ganup di keluarga nami bi. Ali Tuhan nami di mata jahuba panasirohana sumurung. Di bagasan Tikyon huingot hami ali Tuhan. Akadongan nami kemungkinan nasubui ro marminggu alaniaka parsahiton hagalion di pamatang. Pos marohan nami ali Tuhan. Saya si maroham. Saya tohopok manasida. Pargugoy manasida ali Tuhan nami. Huboto hami ali Tuhan. Di bagasa Tikyon nahurang sehat. Ina nami nyonya tobing boru sinaga sian sektor opat. Takas huboto hami ali Tuhan. Dang margugo ina nami i. Sayho mali Tuhan na mga lehon gugo di nasida. Asabuhi mangalo parsahitoni. Sayho mali Tuhan napaposon rohanya ka keluarga. Tuhan di mata jahuba manami. Songoni makarwas ni huriam nasohupo tohami atik tungadong na marsahi noaing di nganan nabi di rumah sakit di bagas nabi. Ho mali Tuhan namadongani pargugoy pasu-pasu akaubat na pinakinasida.
Asa marhiti-hiti tarida pasu-pasum dohot asin ni roham. Gabi makorhon hama malum ni sahid. Ali Tuhan nami. Borhat mahami ali Tuhan. Sa taunon madalan yak kadalan nami. Mangula-ulaw nami. Paborhat mahami di bagasan las ni roha. Homa namad dungani hami. Sayunang be paingot-ingot ali Tuhan akadosa nami na salpu. Songon salpu tahun 2020 sada. Salpu homali Tuhan akka pangalasyon nami. Akka dosa nami. Nahu ulahami marhiti-hiti akka padohan nami. Marhiti-hiti akka pabainan nami doho pikiran nami. Tung saluhu dohami mardosa dia dopamu. Alani mangido mahami dia asin roham. Asa se sama Tuhan dosa nami asa marpamuati maroham di haurangan nami. Dungi mangido gugo mahami syakko. Asa margugo hami mangulahon lomon iroham. Ima akan nauli akan adingkan maradupod dongan nami jolma nang maradupoko. Pasaut may ali Tuhan dingulu nami. Ali Tuhan nami satu kenayan non tangihonon nami ma barita nauli na pinasa ni naposom. Ali Tuhan asi maroham. Sai lehom magugo. Habisuhon hahipasom di naposom. Di panditanami sa luhut. Manang di dia pinasida noang melayani. Sai homa na mangalihon gogo dohot nama masu-masu nasida. Songoni mahami akaruas ni huriam mali Tuhan nami. Nasa itu mangihon hatam akan apinasahat ni naposom. Sai unang maholan na manangihok kami. Alay paloas mahami ali Tuhan nabuy mangulahon hatami. Jalan marparbuyak ka na ding gani marhiti-hiti ak kapabainan nami. Asi maruham ali Tuhan nami say parguguy mahami. Mangulahon hokbar tuhatam akan naung hubigi hami. Alani ali Tuhan nami asi maruham. Say dongani mahami. Tangihom mapangiduan nami. Nahupasahat kami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Masuk mahita tu acara mendokata selamat tahun baru. Kena sama mewakili sian ruas amang situa abi simajutak. Dungian nong mewakili sian parhalado amang situa em nababan. Horas marihita saluhutna. Selamat Natal dohot selamat tahun baru marihita saluhutna. Mau lihat ma dia mata di bata di bagasan tikion di tonga-tonga ni bagas joroon boy hita pajupang jala lau marsaur dohot hatani debata ima dibonani tahun baru 2022. Basado Tuhani dihita songon nani dok ni hatani tangiang ni situata amang nababan nakiningan hupai hutihut godang do parsorion tak adupi. Alai buasa di lehot debata di hita parsorion. Songonau sadiri inata mulai bulan Juli holan na di bagasan kondisi kurang sehat. Nang soni hami pe. Masuk lo hami tu rumah sakit hati hai ima harani penyakit COVID nama sa sinuaingon. Alai masuk au di rumah sakit dan merasa au namar sahid. Oma reana. HP ngawok name.
Harana wasa pos dorohaku di debata lehononna diau hahipason. Inatape tongdo dirawat di tongani bagas. Dungi muse gabi adong mamuse sahit namasa tu tonga tu inata alai saunari basado Tuhani. Na budari martangiang hami di tonga borngin jam 00 bah basado Tuhani apala di ujung ni tahunon buyau renges modum ninna inata hape sebelum ni bah sulit jadi odo nakiningan sehu pahihut-ihut tak hatani tangiang ni amata situa nababan dohot di permuhai ni acara pertangiangata di bagasan sadarion debata tetap dang holan mangalehon natabo di hita alai buasa di debata soni diuji hapor siauta unang hita salah molo adong si pikirata unang pitor marsak manang magale rohado pikirata alai tapasaha matu debata asa diurupi hita dilehon aka si pangiruta jadi imana hualami hami jadi di hita amang dohot hamu inang ruas ni sude hita kuriaon toktong mahita ingot dungo pasahaton rumah tanggata yana kota keluargata di tahun baruon siap bonana saya di pasu-pasu tuhata mahita mamulus tahun 2022 on sian sadarion sahat rodi ujungna dohot tu tahun-tahun narodo pe marudu tudut si basa-basa honon ini tadi kita. Jadi dihamu amang kami secara pribadi molo didok di halak Batak marselamat tahun baru om mana didokna masih mahapan molo tu ngadong dihita sama hita ruas au mewakili ruas duau berarti hita sudedo na wakili jala hatat ataku hatani sudedo masih maapa mahita asa dipatulus tuhata aka pasu-pasuna marhite tangyak tabe diganup rumah tanggata tu aka pinoparta nang songoni sude keluargata jalau nang lupa hita tatangyakon nak pamaretata nang mengurus hita apalagi bereng hamu tabereng masani covid tungloja do pamaretata mengurus hita rakyat ni Indonesia on harana covid dan holan masalah negara Indonesia alai sudedo masalah ni portibion alai basado Tuhani alani gogo ni hapor siauta di debata nunga lam reda masalah covidon mudah-mudahan ma di tahun 2022 on pajaluan pasu-pasu di hita boy noni mago sian lihat portibion jadi songonima dohonon nami tu hita sama ruas selamat Natal dohot selamat tahun baru masih mahapa mahita jadi tuhamu amang nami parhaladu
kasih tua. Soang-songoni di Parhalado Nagok Tiki. Dia di Inang Bibel Pro, amang pendeta, dot sude keluarga. Kami mewakili ruas madok mauliate tu hamuna sude nak Parhalado nami. Alanunga sude boy mardalan. Program ni huriat tahun tu tahun, boy dengan sudena. Berdalas sude program ni huriat tahun. Nahot nanyata nga 3 tahun kita di bagas joroni Tuhan nawaruan. O sudena dang holan alani gogota. Tongdo alani panguluhonon ni aka hamu Parhalado nami nagok na situa dohot aka nagok tiki. Jadi mau lihat ma dihamu amang, dihamui nang, di sudena dengan bahasa dohot asini rohani tu hatta boy hamuna manguluhon kuriat tahun dohot dengan saya si marohani tu hatta di pasu-pasu tu hatta mahamuna dina mangulahon ulau muna di tonga-tonga di huriat tahun sian bonani tahunon sahatu tahun narodo pe marudut-udut oras ma sudena nangaka keluarga di pasu-pasu tu hatta ma kita saluhutna jadi ima sidohonon nami nang tuhamuna amang situa nami dot inang situa Bibel Pro nang songoni padita nami. Jadi tuhita saluhutna hulaki kami madok. Selamat Natal, selamat tahun baru madihita saluhutna. Horas madihita saluhutna. Mau lihat mak? Shalom. Puji Tuhan. Sahat dopehita tubonan di tahun. Na pinarsangapan amang padita nami, padita manulang dohot hinang do keluarga. Na pinarsangapan amang padita simajutak dohot keluarga. Na pinarsangapan hinang Bibel Pro dohot keluarga. Na pinarsangapan jalan nahuholongi hami amanami inanami saluhut ruas ni huriata HKBP Sentosaon. Mau lihat mah diamang situasi majutak namai wakili ruas pasahaton selamat tau baru tihita saluhutna. Aun waing jongjong di son mewakili Sude Parhalado situa nungado suruhanami au mapasahaton dohok mewakili amang padita pangulan nagok tiki upasahatami matuhita saluna selamat tau baru. Adong dosa dapat dohan di halak Batak na jujut tapake. Alay dang apala piga hitara maboto pakorhon ni hatai. Dia mahatai. Molo pajupang sada halak Batak dohok donganna apalagi Batak Toba sadidok do horas. Gitu teh. Jalahata na familiar do dihita khusus na halak Toba. Adong dodongan madok horasi kependekan hola Raja Sudi. Tidak tahu. Hola Raja Sudi narupani asa hidup molo halak Batak tuak kadongan na saya masih pasang apat dui. Ayak ka raja tu dongan na raja masih pasang apat dui ati. Adong raja ni dongan tubuh. O bartu turo do sangap di halak Batak. Tidak tahu. Adong do raja ni hula-hula, raja ni boru, raja ni parhubas piadong do. Raja ni donga sahu tapi adong do. Jadi sahu do raja. Ima paduhan ni
dongan halak batak rupani molo di dok horas bahular raja masudiin na rupani alaya dong do halak na asing na so halak batak ya hubigi takuboto hiya dibigi hamu molo so hiya om marupani na patol haso maunuaing adong do na so halak batak molo pagajak kon horas bahasa batak do alay di pagajang na si daun gabi songonon hanya oleh rahmat Allah saja Nina nama dohir pani dang halak batak ko hanya oleh rahmat Allah saja molo tambah sampai tak rupani holan ala asini rohani Tuhani do tuhita jadi asabui hita tubonani taunon hamuak kamang dohot hamuinang totu gudang duta bulu sate pengalaman na meragam-ragami pasti do asing-asing pengalaman tak di tahun nasalpu hiado hita marsahid malum hiado hita mungkin malua siap permaraan mau lihat ma Tuhan alai bui hita sahat tubonani taunon tadok mah hanya oleh rahmat Allah saja horas holan ala asini rohani di batadu baina bui hita pajupang noaing di bonani taunon alani mau hurok tu hita salu na horas alusi hamu majo asa terah pahatutu na memang didongani tu hatai do hita sahak roh dikion ubay na buhi hita marminggu songono nate makalason bonani taunon hurok majo horas dong aku na digijang majo mangalusi horas ayo to kusudiri madok mau sudi madok horas berarti di perhatutu asini rohani di batado natajalo sahak roh dikion Jidak kunan hata paduhani naso halak bata kirupani di bagajang hata horasi dang apala tiga hai raita bagajak kuni gabi songoni anggo di badongan madok nama horas bahula raja sudah ido ale yang halak nasing daun hanya oleh rahmat Allah saja ido tong jadi di hamuna amanami inanami ruas ni huriata molo pejong jong ono yang dison na mewakili hami perhalado dot pangulan agok tiki nungado suruhanami totu dangarong na sempurna ileto totu gudang do hahurangan nami songon perhalado hami nong majalo tohonan di huriat taon dang tarulah hami tohonani buido di berek kamu si anak kapabainan nami si anak kapakatayon nami dohot akan meragami di tonga-tonga ni huriat taon alani di kesempatanon Roma hami asa songon parsalpu di tahun 2020 sadai nunga salpu be tahun ini dang bubi hita kembali itu tahun 2020 sada tujulu nama hita mangalakka tahun 2022 menggapai harapan yang lebih indah hidato alani di hamuak kamang hamuak kainang ruas ni huriata molo betu ngadong akka hahurangan nami situaon di ida hamuna di pabainan nami di pakateon nami olodo sipata marnonang-nonang iba roh takka hamu amang sipata pasal puhu hatani iba ai dia do situaon ni narupani sahalak pe situai di dok dia hai hamu situai nagabi sudui do hami situa ona alani dangadong nasikop kudang do hahurangan nami akamang do tamuinang alani hudok kami mah asa tutup hamu namai ditutup unang betong di pau itu kikbe hasalan nami di tahun nong salpu tahun 2020 sada salpu mai bamolo tungadong hasalan nami tanggal sadaon marsugut minggu naro ba nenget dokok kamu tuh hami itu tong ala yang go akka hahurangan nami di tahun nong salpu pokokna ditikion hudok kami matu hamu amang do tamu inang salpu masalu nai tapariahi maka nauli tapariahi maka manadinggan tujuluan nario ido si pangidota asa natapangido tutu hatai natatangyakon asa marhite-hite taunon di taunon buhi taraporhat pamajuhon huriat taun saroha sa pikiran sada tujuan irato molo pe hami rupani songon situa na marhubas totong di huriat taun badungani hamu hami ikut dongan hamu da do hami
Aidang boy martopap sa bulatangan ate. Dangaruk tarida suarani. Mauluhulan perhalado do di pasobuhamu mangula akka ulaw narikop di tonga-tonga ni huriat taon masih pasobuan hita dang tulus natasak kami. Pasti doi. Alay molo didukung hamu hami perhalado. Program basyak kita do lautu hita madakotok kita. Alana dibain uluan ni huriat ta do padita resort padita ni huriat taon rapot huria. Jala sudiru hita doh di situ pe na mewakili. Alani di rapot huriai tamai do ka program-program na naing sulot ta sa taunon. Sudiru hita madokoni. Alani ko saling mendukung dato. Asa buis tulus program ni huriata. Maulu taida noaing perjalanan ni huriata mau lihat mari Tuhani. Gudang do kemajuan dah. Dang mata do hono ni. Gudang do kemajuan di huriata. Songoni manang dia ka pertambahan ruas. Gudang do kena tambah. Mau lihat mah pinuji matu hatta perdiga basai. Alai unang manian secara fisik tabah, secara kuantitas tabah, doh mah kualitasna. Ulani to. Melubuhi secara kualitas boy gabe berubah mau lihat mah di tu hattai. Alani hamuak kamang, hamuak kainang. Hamisian perhalado masih tangyang mahita. Masih urupan mahita, mabay nadinggan, mabay narikot di tonga-tonga ni huriat tao. Mola dong nahurang nenget-nenget doko kamu tu hami. Unang itor salah kamu hami situay. Unang ato. Ba, didok jorupani nenget-nenget. Ba mau liate mau lubuhi hami, mangulahon hahurangani. Ba mau liate mah idat to. Jadi di simanyan nenget di bagasan holong hamu paingotok kami molo tungarong nahurang. Alani hudok mah. Di haurangan nami saluhut dia katik kinak salpu kamu memang so persalpu ni tahun nok salpu tahun 2020 sada tayahi ma tahun 2022 asana perpudi dohon nami masian hami perhalado tuhita saluhutna adong dohia binege padoha songono tibo dolok martibang torunai dala tusiboga. Di tahun 2022 on hamua kamang hamua kainang burjuma hita martangiang asa dapot akka silas neroha. Mau lihat madi tu hatta horas madi hita saluhna. Mari de meta siapuke de nomor 17 Laus tapasak ma pediat sedekah Thank you.
Dame di debatana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat tahun baru marihita saluhutna. Nuaeng hami jongjong sian parjamita anon. Laho pasahaton patol hasot tuhita. Hatani debata jamitani uluan ni HKBP opui eporus HKBP. Somaldo mabonai di tahun baru sai jamita tongosan sian pucuk pimpinan do di patol has diganuk huria nagabi jamita renungan di nama bonai tahun nebaruok kita. Alania kamanginang talehom maroha pikirata paihutihut jamita di bagasan obason natar surat di pangukapon biddu 20 sada mamukasian ayat sada sahatu ayat onom a. Banua Gijang dohotano nai baru. Dungi huida ma Banua Gijang nai baru dohotano nai baru. Ainunga salpu Banua Gijang naparjolo dohotano naparjului. Lautipe dangadongbe. Jala huida ma huta nabadiai tuat sian Banua Gijang siat debata. Ima Jerusalem nai baru. Na pinature songon oroan na sinanggulan madapoton harajaanna. Jadi hubegema suarana nagogo sian habang sai namadok. Odo joro ni debata di tonga-tonga ni akkajolma.
na maringana maibana di tonga-tonga nasida, jala nasida ma bangsona, jala de batasa diri saor tu nasida. Jadi apusan ni de batama nasa ilu-ilu nasida sian mata nasida. Danga dong behamatean nang arsak niroha, nang anggu-hangguk nang nahacit dang disibe, ay nunga salpu na parjolui. Dungi didok na huddul di habang saima, idama saluhuk na do hupay baru. Jadi didokma surat tommai ay haposad do akka hataon jala na sitong. Laos didokma tuau nunga saut au do parjolo jala parpudi bonana jala ujungna. Ido sahatna. Hamua kamang dohot hamua kainang naposobulung remaja nang danak petahe ganup ruas ni huria Kristen Batak Protestan na hinaholongan. Selamat tau baru ma pinasahat tu ganup hamu diganup ingana munabe. Parjolo situtu sahak mata benami tu hamu di bagasan holong ni rohani tu hatta. Sadarion rak mahita pasahat puji-pujian. Hamauliateon doho panobaon tutuhatta situlu sadai. Di bagasan ate-ate pikiran pakilalaan nang toditabe. Siala sairap do ibana dohot hita di perdalanan ningolu nang ulota marsadasada marsasaripe marsasahuria dohot Marsa Bangso Indonesia di tahun 2021 nauk salpui. Di palumehonibana do pasu-pasuna na marragami tuhita. Atik peta adopi na maul situtu di perdalanan ningolutta di bagasan nasa taubulun na salpui. Tapuji madebata situ lusadai. Ay sairap do ibana do hotita di namangadopi panonggopion ni COVID-10 siya itu ngolutta, manangolu ni si solhota, dohot dongata sahuria nang sabangso. Di ujung ni bulan Juli pola do mar 15.000 halak ruas ni huriata di sadok HKBP nasinonggopan ni COVID-10 siya. Adong 450 halak na aguan hosa. Jala bahat situtu na aguad dalan ningolu. Atik pesongoni borak na pangotak ni pandemi diadopi akadongan. Alai porsea dohita. Namiad dotong tuhatai rap dohot hita patupa pangapulion. Dohot pangurupion tu akadongatai. Nang tu nahumaliak kita. Akan mengadopi si taonon nasarupa. Didongani ibana dohita patupa aka ulau tabe namarragami. Asabui hita dapotan si panganon dohot si inumon. Jala makobasi dongatta jolma tarlumobi makobasi aka dongatta namanaon sahit hinorhon ni COVID-10 siyai. Dohot hinorhon ni sahit na asing petahe. Pola adong naikom marujungolu tumibu sian naso tinagam. Di patogu de batado hitatong di natapatupa ulaon papunguhon narikot laho manalesehon utangta songon HKBP tu dana pensiun. Di ujung ni bulan September nung atagarar 104 miliar rupiah sian 144,3 miliar na ikos sigararota di parade pinarade ni debata marhite program
Rp1.000 sadari dohot dalan na asing natapatupa. Dohot marhiti ale-ale ni HKBP na makaholongi tu hatta dohot huriana HKBP. Ima na pinakkulingan dohot na sinosoan ni amang luhuk bicar pajaitan. Di ujung ni bulan Desemberi nung merek behita sian program pensiun manfaat pasti tu program pensiun iuran pasti. Naso hita sadiri be makko basisa. Alai hinobasan ni dana pensiun lembaga keuangan na niramutan doho ni mata-mataan ni negara Republik Indonesia marhite udang-udang. Tatangyakot do asa ujung ni Desember 2020 sadai salese utang tay. Aku ni saluhut nai macai denggado pakko basio di sadok HKBP lau patupa ulawan pemberdayaan manang pahicat hata wota lau marhobas di huria nang di masyarakat atik pe bahaddo nata patupai marhite dalan digital. Denggado madalan nang aka rapot ni aka paditata di Sude Distrik di bulan Juni tu September jala rapot padita hatopan di hari 25 sahatu 20 Oktober 2020 sada. Adong na adop bohi marhite na mangihutton protokol kesehatan na rocking. Alai laos adong do na marhite virtual. Pos dotong rohata pabua narapdo ibana dohot hita di tahun baru 2022 on. Na di bagasan na ikot toktong do pehita marsitutu mangolu di bagasan partikian hasomalan baru. Ima mangolu dohot mangula di bagasan hajamoton natutu ala di tonga-tongatta dope COVID-10 siai. Jana ikut toktong marsiajar hita lau mangula dohok mangulu marhite internisasi segala sesuatu. Ima na mangulu dohok mangula dang beholan marhite dalan uju dang jupang dope internetitasi segala sesuatu. Alai nunga mamake akadalan na saurdot tu haradeon di digitalisasi. Laho patugu pos nirohatta di padonganio ni debata Jahoba di hita naung di bagasan tahun 2022 on macai apit hata ni debata nama makulingi hita di bona ni tahun on. Ima hata natar surat di pangukapon 21 ayat 1 sahatu onom a. Ima na niukap ni debata tu sahalak situa dia kahuria di huta Efesus di Asia na mekmet tongon madapot ujung ni abad na parjolo uju tarbuang ibana di Pulau Patmos. Siala satia mangihutton Yesus Kristus. Marhite pangukapon tu ibana di papos debata na hudul di habang sana di Banuagit Jangima rohana taringot tu ise do debata sino banai na pinaukap ni debata tu ibana ujui ima pabua narikot boto onna doho na ikon paboto honon na tuganup na porsea. Ujui parjolo di Asia na mekmet natongon di paburu-buru jala dibunuh Kaisar Domitianus siala dang olo nasida dipaksa kesari lau manobba debata gana-ganaan na pinajongjong na ima ilah Kaisar. Jala tu akka na porsea dung abad parjolo na ikom mangadopi parukilon na mekmet sahatu na balgas situtu tarlumobi parukilon na so taradopak kita akka na porsea sian hatawota sadiri songon jolma namura mataporon.
Hatani di bata pinaukapna tu si Johannes ido tong nagabe hatana tu hita ruas ni huria ni Kristus di bona ni tahun 2022 on. Sada tahun na sotaboto do pedia pina adarna siabona sahat tu ujung. Na pinatolhasna marhite pangukapon itu si Johannes madapoton ujung ni abad parjolo na tongon mangadopi tantangan na masai na macay balga na so taradopisa siya dirina manang siyan dirina sa diri ido tong tangihonon jakonon au honota ditikyon dinamangulu do pehita rap dohot kopit 10 siyai rap dohot pakorhonna na jorbuti tungoluta si ganupari dia manabui si parsiajarata si boto otta si peopotta songon akka si hutto Yesus Kristus nasatia hita sian nani ukap debata tu si Johannes dohot tu hala Kristen di Efesus jonokon ni ujung ni abad parjolo dohot tu hita nuaing di tahun 2022 on. Ima na mangihutton debata Jehovah do na parjolo jala parpudi bonana jala ujungna. Siani di enet temani jamitata sadarion debatado bonana dohot ujungna. Nunga bui tadodo hinabagas ni hata ni debata taringot tudurina sadiri. Jana dia nani dok ni hata ni debata na huddul di habang sanai na jolo tu si Johannes. Jana nuaing tu hita akka na porsea di ibana di partikian nuaingon. Ibana do debata nuaing nanaing ro dohot ditiki naung mamuka tiki na salpu. Asa unang mabiar hita ala parbinoto do ibana di sude na masa na jolo na masa nuaing dohot nanaing masa ditiki nanaing ro. Hot do ibana di si. Ala debata na songonido ibana tarbahen ibana do patupa ulaon paluahon ditiki nuaing ditiki nanaing ro jala mamuka siantiki na salpu. Ala debata na tukpaluahon di toluca partikiani sada jala nabui patupahon haluaon na tolui di sada partikian nuaing gabe pos dorohata di haluaon pinatupana tuhita nang di bagasan ngoluta di taonon. Ido na pinatolhas sian bonan ni pangukaponon saha rodi ujungna. Na parjolo naung patupa haluaon kosmologis manoppa paadokon parohon banuagijang langit dohot tano dohot laut na baru manggutihon na parjolo manang naung salpui debata na marhagugoon si tutudo ibana dangadong na asing boy patupa nasa na pinatupanay. Honad debata Jehovah do na boy patupay. Macarikot do dihita na mangulu di partikian na macay maol makaposisa. Gari langit do hotano na baru boy patupaon na ba lama akka na asing nay. Gariada di dok na paduahon debata na alpha dohot omega ido na tongon patupa jala paro sian banuagijang Jerusalem na baru na umuli sian Jerusalem na uksalpu dison tatakku ma nanidokna tarbahet debatado patupa haluaw di ngolutan waeng pola di gobbarhoni marhite na patuat sada huta nauli Jerusalem siap banuagijang disondang di dok nanaeng tuat alai
natongon tuat. Tarbahet debatado patupa haluaon nang dipartikian sinuaeng. Macarikot doon tahaposi di ngolu-ngolu nang ulota di bagasan taonon. Tarbahenibana do patupa na sotar dodoro hatta. Na diduru ni parbinotoan dohot hatawotta. Na patuluhon, na tongon jala na naeng patupahon manang parohon bagas jorona di tonga-tonga ni hajol maon. Inganan permianan na mabahejol may gabe bangsona jala ibana maparsaoran dohot nasida. Asa dakkola ditikki naro pe asa marsaor ibana dohot hita. Alay nunga ditikki nuaeng. Asa dakkola di banua gijang be asa marsaor de bata Jehovah dohot jolmai. Alay dohot do nang nuaeng di portibion. Asa jonok ibana dohot jolmai. Macarikot doon dihita akka namakilala hira naso di tonga-tongana de bata marpersaoran dohot hita. Madongani hita mengaramoti hita di partikian COVID 10 sion. Hira madau de bata siak kita. Alani marhite pangukapon ni ulaon ni de bata natupa-tupa songoni. Macarikot tapapos rohatta narap dohot hita do de bata di bagasan taonon. Ganupari ganup tiki. Dang jadi hita ganggu disih manang di dia pe inganatta mangolu dohot mula ulaon radedo ibana taparsaori. Napaupaton natuk ditikki na naengro mangapus nasa ilu-ilu siam mata ni jolma. Pasohot hamatean arsak niroha anggu-hangguk na hacit ananunga salpu na parjoloi. Dang arsak niroha anggu-hangguk na hacit hamatean na manoktong jabarta na satia mangihutton Yesus Kristus di bahet debata na huddul di habang sanay. Alay paluon na dohita sianakai ala debata na songonido ibana. Hita pe akka na manobba ibana dang jadi gabe akka na paro akai uju mangulu di portibion. Nasatia mangihuttot Yesus Kristus dang jadi mabiar mida akka arsak niroha mida ilu-ilu dohot hamatean aidang manahan akai jaladang iujungta balik sado las niroha dohot hangoluani rap dohot debata na alpa dohot omegai. Napalimahon naung paibaruhon saluhut. Nunga dipatupa debata ulaon paluahon hita marhite na manalpuhon na parjolo. Manobba na ibaru. Omma pangapulion na macay bagastu akka na marnida ngoluna di partikian nuaeng. Macay dok-dok situtu. Gok parukilon. Debata taitongon nunga patupahon ulaon na ibaru tuhita. Ala debata na patupa hay baruod do ibana tu na parjolo dohot narobi denggam mahita akka si sobba ibana danggabe akka si seyan na makkomol-homol na lausalpu na somartahan na sorikot peopon alay gabe akka narade pay baru ngolutta dohot dalan ni ngolutta mahita. Ima jauh-jauh ni debata tu hita tuganup ruas ni HKP di bagasan tahun 2022. Asa tapai baru tapabagas dohot tapatugu hapor seotta di debata bonana dohot ujung nai ima debata natuk patupa 5 ulaon naung adar nakin 5 ulaon paluahon ditolu partikian imanuaeng ditikki naro doho ditikki naung dibonai ditikki na salpu jala patudu hotsa marhite na parohon banua gijang doho tano nai baru huta nai baru tu portibion
parohon jorona tu portibion, marsaur dohot hita songon bangsona, jala manal puhon narobi manoppa naibaru. Ikoningoton, halat conoton, dohot peopon ni hita halak Kristen, sian abad parjolo sahatu tikion, dang maribar hita akaruas dohot partohonan ni huria Kristen Batak Protestan, naung marumur 110 tahun, ido haporseaon na togu, songoni di tahun 2022. Tati rumah akka halak Kristen di partikian ni Kesar Domitianus, akka nabadia namanoktong satia nakpe di parokesa ritu nasida ancaman sahat tu namangago hosana sida molo so marsobba de batagana-ganaan ala ditangihon diauhon dohot di peok nasida pangukapon na niukap ni debata Jehovah na huddul di habangsay na madok unang mabiar nasida ala ibana do alpa doho omega bonana dohot ujungna ido jala imatong mangojar hita halak Kristen Batak di bagasat tahun 2022 manoktong patupa nadenggan di ngoluta dang mabiar mangalo na jahat nang molo ikon mangadopi tantangan sinuaeng na tongonta adopi dope di partikian COVID-10 sion sude hita diragam ni rumang ni ngolu-ngoluta ala ibana do alpa dohot omega bonana dohot ujungna jala sialani idang magoboti ngoluta nang somargogo hita patupa akanauli balik sa palumehonon na do narikot di ganup hita ido tong pos nirohata di na tabonai di Sinode Godang di bulan Oktober 2022 songon naung tinotopon ni rapot Majelis Pekerja Sinode Godang ta di bulan Januari 2021 pasauton haputusan ni 2 hali Sinode Godang di Tiki na salpu ima pamonaion sentralisasi parhepengon di HKBP dung jolo di parade sada tim naung pinabangkit ni uluan ni huriatta nung adihatai rapot Majelis Pekerja Sinode di bulan Oktober 2020 sadai jalan na ikon jolo mamulus akka seminar doho sosialisasi di bulan Januari sahatu adorang so Sinode Godang 2022 sentralisasi ordo dalata songon huria naung matoras manalesehon akka masalah di tonga-tonga ni huriatta salilingon laos sentralisasi ido patau hita HKBP padenggan-denggan patupa ulauta songon huria daudumenggan sian nasai laon ala debatatta situ lusadaido bonana doho ujungna tarpatu pahita do ulaon manalesehon utang tatu dana pensiutta laos tarpatu pahita do tong nang ulaon nauli patupa sentralisasi parhepengon di tonga-tonga ni HKBP mamuka Sinode Godang 2022 naroon tapapos marohatta patupai saroha sapikiran mahita patupai doh ulauta na asingi songok kuria nang di bagasan ngoluta marsada-sada di bagasan tahun 2022 on natagwari tahun kesehatian lau pasauton transformasi di HKBP ima dalatta madungdung na pinangido ni rencana strategis ni HKBP tino topon ni Sinode Godang Desember 2020 asabui nanget alai totu pasauton pisi ni HKBP gabe pasu-pasu tu portibion ibana matong na tahaposi bahet dongata mangulu dohok mangula di tahun 2022 on unang ganggu hita nanggo otik unang taloas manangaha mangujuni hita mabahek kita ganggu disi posma toktong rohata
Ibana do bonana dohot ujungna. Amin. Martang yang mahita. Mauliate Tuhan dihatam na sopot di bona ni taonon hutangi hok kami na tinongoson ni uluan ni huriam HKWP opui eporus HKWP padita Dr. Robinson butar-butar hatam na pinatolhas di bagasan obason ima bohal ngulu nami marujahan tusi mahami saluhutna sian nama bonai madalani nang mangujungi taonon rapokko hami hodo alpa omega bonana dohot ujungna nasa namardalan rapokko dau biar dau holso soluk akka pasu-pasu las niroha nuaeng nanang ro nang di ari sogoti. Ale Tuhan hami na pungudison na metro di na magudang. Sai pasu-pasu mahami. Marujahan tu hatami mahami. Mardalan di bagasan taonon. Di sudi ragam ni akka ulaw nami. Doh ragam ni akka si adopan nami. Naso huboto hami dope masa. Songo dia rumangna. Mardonga toko. Sai natogi hono murohami. Buano murohami. Tu natup boi tarporsak kami. Joluanamu akalaka nami pikiran nami. Unang tartuk-tuk kami. Alaya sasahat kami. Tu sinakapan niroha nami naho bartulomo niroham. Pasu-pasu ma huriam. Siya namet-met rodi na magudang. Saluhut akka parhaladom. Reta marsi beta-betaan. Saurdut laho pasauton sakakmu di tongani huriamon. Ale Tuhan, sai dongani hami. Marhite asidohot holong niroham. Jaloma tangyang nami. Amin. Tapasah mapeliata tu ado pandiribata pilihan paduahon A namar boho tu kantor pusat haperluan ni kategori al naposobulu dohot 2B tu hurianta maret de mahita. Oh
debatado na paborhatok kita tu sude ulot tadi bagasan tahun 2022. Alani i unang mabiar kita ala didok debatado audo parjulu jala parpudi bonana jala ujungna. Lehonokuma tuna mauas sian mual aek hangoluani so pola tuhoron. Kalija umba podo di bataku, saya patiblo kudoho, ucio kudoho armo, ayam mamapare halamangan ho, akasakap usia nalu bibe namonano jalan sitong. Jehovah do si tukol sude akka nanang tinggang. Jala si pahehe sude akka natuki marroha. Mangaranap tuhodo akka matani sasudena. Jadi dilehokotu nasida si panganon nasida ditikinabe. Dibuka hodo tanganmu mangaramoti perdalanan ni ngurunami di bagasan sataonon. Ale debata ama nami na di banu agijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upa sahat tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabe uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasiak kami pilihanon. Pati bulhok karajaomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam hutadda hami godang ni silihol-lehomi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata naso marmula naso marpasohotan. Debata na manuktong rodi saliling nililingna. Naso olo suda do akka taomu. Janadang marparbulatan akka ariarim. Alai jepek jala gabur salpu do taon nami dohot ari-ari nami. Nunga salpu muse sada taon sian ari-ari nami. Alaidang salpu yang go asini roham. Dibaheni hupuji hami ho marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alani godang ni asini roham. Na pasahat tami tubona ni taonon. Macai godang dona dengan ni basam hujalo hami. Manipat taon na salpui. Jala huingot tami doisa darion. Oppe mauliate marohanami tuho. Ala di pangulu jala di ramoti ho hami. Dilehokosi panganon doho paruloso di hami. Jala di pasu-pasu ho na niula ni tangan nami. Akup ni i dilehokodo hasonangan tuluak nami. Jala di palua hodo hami sian parmaraan. Jala di ramoti hodo hami di hagogotan. Toktong do dilehoko barita nauli i manodangi hami. Asa sanga hami paubahon rohanami. Akup ni i
dilehokodo apul-apul tu na marsak tu na matean asa unang madeli na sida. Molo hingot tami sude pabahenan nami di tahun nok salpui na maila dohami nuaeng marado poko. Ala jut magopo ari-ari nami dohot asi ni roham hubahek kami. Ope bican di salpu hoko nuaeng tahun nok salpui siap kami. Salpu hom masude pabahenan nami nahurangi. Jala sesa sude dosa nami. Sai hukupi ma pabahenan nami nahurangi. Marhite-hite asini roham. Di ebati hodo hami manipat nasataoni. Jana di ida hodo lan nasomar parbue nadenggan di tonga-tonga nami. Sai unang jolo taba. Sai pasobu mahami mangolu. Anggiak mat parbue nadenggak kami tujolo anon. Huparhato potami do sude asini roham. Jana di bagasak kaserepon doho uduk ni roha dohami nuaeng. Mangido tuho. Sahat tuhoma hamion sude. Sai togu-togu jala ramoti mahamion sude. Sai togu-togu jala ramoti mahami di bona ni taunon. Songoniga nupari asa pujion nami ho di tahun naroon. Patuduhom maganu pari tuhami dalan si dalanan nami dohot ulaon si ulaon nami. Sai pasu-pasu mahami jupa marpungu di bagas mon. Di persikolaan songoni dohot di bagas nami be. Sai tupahi sude parjamita. Pangajari dohot na paturehon na marsahit. Songoni dohot na pinasahat tunasida. Sai ramoti ma na manggonggomi hami. Tatak masaluhut na tarsosak. Na pugus, na dangol, na somarama. Na nililian ni hanak. Unang luas na sida honarupa. Alai patuduhom matu na sida asin roham. Naso masohoti. Asarak marlas ni roha hami sugut. Di hasonangan di labungmu. Di inganan nahot. Ala ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banu Agijang. Sai pinarbadia magoarmu. Sai Roma harajaumu. Sai sahut malomo ni roham di Banu Atongaon songon na di Banu Agijang. Lehom matuhami sadariok kanguluan siapari. Sesama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jana di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan de batama buhina tuho jana di pasaor hon madamena tu todim. Selamat tahun baru marihita saluhukna. Selamat tahun baru. Horas. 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 Horas.